magam jat gaw na re e, dai ni sasana masing kaba hte e, grau na alu bang ra ai masing, ndai ni hpe e, ran dan shaleng dan na ahkying aten mung rai nga ma ni re. Madu Yesu Hkristu mying ningsang hpe gang rai na, akyu hpyi ap ga ai shaman ya, tsaw htum ai sumsing lamu na Wa Karai Kasang e. Amen. Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw gaw, moi kaw na dai ni du hkra, sasana galaw ai ginjaw langai nga ai. Kabu gara shiga hte sasana ngu nna amying shingteng nga ai hte maren, dai ni kabu gara shiga ngu ai gaw, na ai ni kabu hkra tsun ai n rai. Sasana ngu ai gaw lit la ai lam bawng ai rai. Dai ni sasana, kabu gara shiga hte sasana ngu ai ndai nta ne galaw mat wa shaloi, lit la ra ai nga ai. Dai ni Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw gaw, lit la ai sasana galaw re ai majaw, tinang lagaw tinang tsap mat wa lu hkra, sasana galaw ai lam gaw, anhte kaji kawa hpe kaw na dai ni du hkra rai nga ai. Anhte kaji kawa ni, na ga sasana galaw lai wa ai. Amyu hpan shagu hpang de sasana galaw lai wa ai. Yahkai ni hpang de sasana galaw ai. Makedoni wa mung ginra de sasana galaw ai. Ning re ai kaw na, sasana hkringhtawng nga ai hte maren dai ni, shara shagu hta yak dik ai shara kaw anhte kaji kawa ni prat kaw na ban hte ban sasana galaw wa ai gaw, dai ni du hkra re. Ya, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw sasana galaw mat wa ai lam ni hpe, anhte makam masham kaji kawa ni mana kata, ningshawng shaw nna, ladat shaw nna woi awn wa ai, dai hkringhtawng gaw dai ni mung dingyang re. Ya anhte makau grup yin hkan anhte na nga na re, KBC gaw sasana n galaw ai, ngu nna na na ma ai. KBC gaw sasana galaw nga ga ai. Lit la ai sasana galaw re majaw, aw chyawp, le chyawp, le gat, aw gat ahte n galaw ai. Shara ni kaw n-gun tsup re hku na, n-gun jawm dat ai hku na sasana galaw nga ga ai. Anhte Yahkai sasana anhte galaw shaloi mung, lit la ra ai. Dai ni du hkra anhte lit la nga ga ai. Makedoni wa mung ginra de anhte sasana galaw ai, lit la. Lit la ai n lawm ai sasana ngu ai gaw, manghkang shapraw ai amu langai hte, ndai laika hpaji sasana hpe galaw ai gaw, ya dai ning bai rai yang gaw, 22 ning rai sai. Ndai gaw laika hpaji sasana re. Anhte Sinpraw Hkran sasana, Sinpraw Hkran sasana ngu ai gaw, Myen mungdan a sinpraw maga de nga ai chyu rum hpunau ni hpe myi jahpaw ai, pawn ba ai, sharawt ai, karum la ai magam amu re, Sinpraw Hkran chyu rum sasana. Ndai hpe gaw KBC ginjaw hku nna ading tawk lit la ai hku n re sha, ginwang hte ginwang atsam dat nna lit jawm la nga ai hku nna dai ni, ginwang ni bungli jawm hkrai nna, ndai amu hpe anhte galaw nga ai re, Sinpraw Hkran sasana re. Ya ndai hpe KBC ginjaw hku nna gaw, sasana dingnang shang taw nga ai ni hpe, laning ni hta kalang mi jahkrung nna, sasana bungli hpe jawm bawng ban jawm jahkrup nna, bungli hpe ngam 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 rai anhte sa nga gaw, dingyang re. Dai ning mung ndai lam dingyang anhte matu sa wa na re. Ndai gaw Sinpraw Hkran sasana re. Dai majaw ya ndai Sinpraw Hkran sasana hte ginwang hte ginwang lit la lu na, Karai Kasang a mai kaja chyeju nhtoi hpe hkam la lu nna rawt wa jat wa, Sinpraw Hkran sasana ginra de na hpunau ni hku nna, mahkawn langai mi hte ya ndai ten hta shakawn na re. manang ni yawng a hkawng malai, anhte a kahpu kawa, ningru sawja hku nna, anhte hpe e, kraw kaw KBC a du ai a marang e kaning ngu hkam sha ai lam hpe e, ga shaga na ten ring. Dai ni, nang goi, bai maw ginwang goi, KBC na ninghkun goi sa du wa ninghkan ni, ngai du wa, kau hkaw bawm lahtaw hpai, grai chye chye wa sai. Ya, Icheng gaw, India mung goi nga ai gala, Arunachal ginwang, Namsai ginwang, Namsai ginwang gaw, ndai Simpruk hkan nan sawng goi ai, Arunachal mung wa mung. Dai ni, ngai na wa doi, ningru Laseng, 2007 ning goi, Sanhpyeng nang goi, Myitkyina goi du sai. Du di, hki, ndai KBC, Singhpawng mung na, matut mahkai galaw ai. Dai mare mung, hki wan, lapan goi wa, hki hkum sharawng kaja ninghkan ni, mung li wa, bai ma, akin wa sai. Tinang a laili laika hpe n lam ai majaw, ndai byin ai re ngu hpe sharin la wu ai. Dai majaw, ndai hku na sha matut na sa mat wa yang, gade n na yang, wora ga kaw na anhte amyu ni ma mat na re. Shi gaw Ningru Laseng ngu ai kawa re, shi kawa gaw lai wa sai 2016 ning hta n nga mat sai. Shi gaw KBC hpe lamu ga langai mi jaw ai. Jaw da ai dai hpe e, shi a lunghtet ga nga ai hte maren, KBC hpe mung ndai lamu ga tara sha ap ya na mung, anhte galaw sai, ngu nna tsun ai. Dai gaw, ya ndai Ningru Namsai ginwang kata na kahpu kanau ni, anhte KBC a matu sasana lamu ga mung, jahpu manu n hpyi ai sha, laklak anhte hpe lamu ga hkap jaw ya ai kanu kawa ni rai ma ai. Ya KBC hte ning rai ta gindun nna, alik laika sharin ai magam amu ni hpe sa kawn ba la ai, sa kayung la ai majaw, nachying kabu ai lam, galu gala mung anhte hpe tsun ai lam re. Dai jang ya ndai ten hta gaw, Yahkai jet jet hpung masha tai wa, GMBM sasana masing a kata hku na, Uru Sengmaw ginwang ni shakut shaja ai sasana asi, Yahkai nsen hte shakawn ai mahkawn e bai madat let, wenyi n-gun atsam jaw na ga. ဦးစွာ ထာဝရဘုရား၏ နာမတော်ကို အထူးပဲ ချီးမွမ်းပါတယ်။ ကျွန်တော် ရခိုင်လူမျိုးတွေ ခရစ်တော်ကို သိရှိရတဲ့ အခွင့်ပေးလို့ ထာဝရဘုရားကို ကျေးဇူးတင်သလို ကူညီဝိုင်းဝန်းပေးတဲ့ ကျွန်တော်တို့ ဦးစိုင်းမောင်ဇုံနယ်နဲ့တကွ KBC အသင်းလုံး အဖွဲ့ချုပ်ကို အထူးပဲ ကျေးဇူးတင်ကြောင်း ရှေးဦးစွာ ကျွန်တော်အနေနဲ့ ပြောကြားချင်ပါတယ်။ ဒီလို ကျွန်တော်တို့ ပွဲ အင်မတန်မှ ကြီးမားတဲ့ ပွဲကြီးမှာ ကျွန်တော်တို့ ရခိုင်လူမျိုး သေးငယ်သော်လည်း ကျွန်တော်တို့ကို ပါဝင်ပြီးတော့ ထာဝရဘုရားကို ချီးမွမ်းသီဆိုရတဲ့ အခွင့်ကို ပေးလို့လည်း အထူးကျေးဇူးတင်ကြောင်း ရခိုင်အသင်းတော်ကိုယ်စား